Cumò spazi a la rubriche Gnovis dal Mont. Sandra Pizzolitto Pupatello e je fie di doi migrants furlans di Morsan da lis Ocis, che a jerin partîts tor la fin di agns 40. E je une vore tacade a lis Solidrîs, e fevele furlan e je socie fin di frute dal Fogolâr di Windsor intal Ontari, dulà che e je stade ancje presidente. E je stade ancje vicepresidente da la Federazion dai Fogolârs dal Canada. Avocât, e à vivût une lungje stazion politiche, dal 1995 al 2011, tant che deputate dal Parlament dal Ontari. E je stade cun di plui component dal guvier provinciâl e come ministre de economie. E je stade protagoniste di cetantis iniziativis di cooperazion su la scana dal Friûl e à partecipât ativamente a tantis iniziativis cul Ent Friûl tal Mont. Cumò, su indicazion dal prin ministri Justin Trudeau e su nomina dal governatôr gjenerâl Mari Simon, Sandra Pizzolitto Pupatello e je deventade une dai 105 components da la Cjamare Alte, la branche no eletive dal Parlament canadês cun sede a Ottavia. Si spostìn in Argjentine, dulà che e je in at la mission dal Ent Friûl tal Mont, scomençade cul incuintri cu la Societât Furlane di Buenos Aires, dulà che si son fatis le conference su le gjenealogjie par cure di Angela Basandella, vicepresidente de l'Associazion Gjenealogjie dal Friuli Venezia Giulia, e la presentazion dal progjet App Back to Italy di bande di Gerardo Sine par fâ tornâ indaûr figuris professionâls cualificadis. Chestis conferencis a laran indenant in altris citâts. La presidente dal Fogolâr Leandra Buttignon e à dât il benvegnût, la vicesindiche di Cividât Giorgia Carlic e il diretôr dal ente Cristian Canciani. Presints a le serade ancje i rapresentants di Fediba e Feditalia. Domenie la delegazion e je rivade li da la Societât Furlane Paranà, dulà che une vore di public al à partecipât a lis conferencis saludandis dal president dal Fogolâr, Gustavo Artucio Bigut, da la vicesindiche di Cividât e dal president dal Ente Friûl tal Mont, Franco Jacob. A reladôrs e personaçs al è stât regalât il libri Los Furlanos, che al conte la storie da la rivade dai prins furlans in zone. Mandi, soi ca Roberto Candussi dal Fogolâr Furlan di Paranà, soi cjatât cun la int dal Friuli nel Mondo che son vignûts a visitânu. Mandi a ducj, o soi Angela, o soi vicepresidente da Associazion Genealogjiche dal Friuli Venezia Giulia, o soi vignude ca di chê altre bande dal mont a contâ un pôc da genealogjie, fâ riscuvierzi l'identitât furlane intal mont. Lunis la delegazion furlane e je stade ricevude da Ariel Joafri, sindic di San Benito, citadine a 12 chilometris di Paranà, dulà che si son stabilîts intal 1879 i prins emigrants furlans. Al incuintri a jerin ancje i presidents da la Societât Furlane Paranà e da la Famiglia Friulana Rosario, che adun cun chei altris a son lâts dopo li dal Centro Furlano di Santa Fe, ricevûts dal president Daniel Angel Gon. La tape sucessive e je stade Sunchales, cun visite a la comunitât dal Centri Furlan diret di Juan José Ocelli. Dopo ricevude in municipi dal sindic Pablo Pinotti, la delegazion si à visitât la scuele dedicade a Juan Battista Mitri, pari dal cooperativism a Sunchales in Argjentine, origjinari di Cividât, il parc industriâl e cualchi fabriche plui impuartante, tant che la aziende di scaletarie Sancor e le dite Colino, specializade in components par machinis di corse. Al è dut par vuê, Gnovis us dà apontament a doman. Mandi e buine serade.